E torra bonusera a totus, semus in sa gioielleria Monni chi cust'annu puru at adempitu a unu de sos impegnos importantes de partecipare a Cortes Abertas in Bitzi, una gioielleria chi oramai faghet parte de s'istoria de custa 'idda e chi est puru s'istoria de una famiglia, de sa famiglia Monni chi Dae babbu in fizu, insomma, s'ant coladu custa atividade, l'ant fata chin passione sos mannos e la sont fachende chin passione sos fizos, o no? Ite mi ne. Si, si, si. Est una passione chi est istada tramandata dae babbu e dae mama e a nois, ecco, nos piaghet propriu, lu 'achimus chin passione, ecco, custu lavoru e nos piaghet, ecco, de tramandare custa custas cosas e poi nos piaghet meta de tramandare ecco sa traditzione de sa filigrana ecco, quindi chin totu sos gioiellos de su costumene e nos piaghet veramente ecco, ca poi 'idimus finas chi sa zente chircat totu custas traditziones e custos gioiellos. Oramai sezis diventados finas quasi unu iscrignu de custos de custos tipu de de gioiellos insomma, si 'enit a inoche ischit chi cussu tipu de gioiellos l'atzapat de sicuru, si cheret adornare unu costumene per esempiu, 'achere unu donu de de fidanzamentu. Si, ca propriu bi tenimus in particular modo ecco de continuare sas traditziones, ecco, chin totu sos ornamentos de su costùmene, dae sa zodia, sos butones, su fermagliu, totu sas collanas, dae sa collana 'e is pitzetas, sas collanas chin sos allerios, pro sa pro sa 'emina, comente podet esser pro sos omines, ecco, sos butones, però semus diventados unu puntu de riferimentu non solu de Bitzi, ma finas de sas biddas a curtzu, ecco, e quindi Semus veramente cuntentos ecco de Est una risorsa po sa 'idda quindi non solu ma puru po sas biddas a curtzu insomma ca ischin chi inoghe poden atzapare cussa Si, totu sos ornamentos in Bitzi propriu b'at meta tradi meta meta est inculcata, nois dae cando naschit su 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 pitzinneddu o sa pitzinnedda nois 'ennimus propriu su corredo de totu su costumene, finas si non b'at su costumene Però su corredu 'enit picatu. Però como est picande finas in sas biddas a curtzu, ad esempiu b'est Lùvula, ca como b'est su mini folk in Lùvula, quindi meta meta b'est su mini folk in Lodè e quindi semus unu puntu de riferimentu finas pro sas biddas che Lodè, che Orune, ecco. Pro totu sas pretessones como ad esempiu b'it sa 'e su Carmine, b'it ad esempiu sa 'e Mesagustu de Lùvula e son bessitos in meta in costume, quindi nos semus abitzatos ecco chi bi tenen de ponnere sos gioiellos propriu de su costumene. E quindi namus bois azes riferimentos pro custos gioiellos dae inumbe los procurare? Si, b'amus sos fornitores chi sono fornitores istoricos, ecco, datos dae babbu e dae mama chi si son sempre fornitos dae custos. Dae sas matessi ditas. Dae sas matessi ditas. Nois lavoramus chin custas aziendas, chin custa azienda istorica bi semus già quasi prus de quasi quarantacinque anni, ecco. Issa est Sargento, b'amus diversas aziendas, comente b'amus, ecco, sos puntos de riferimento de sos filigranistas de oro, ecco. Chi sono propriu unu puntu de riferimentu finas non tantu po sa vendita ma finas po s'assistenza, ca magari si podet secare unu petzu, ricostruini ecco qualsiasi cosa e pro nois est una garanzia ecco, dare un'assistenza finas a su cliente. T'apo 'atu custa dimanda ca carcunu cando apo 'atu sa sa diretta dae dae sas Grassas, inue bi sono sos gioiellos de sa Madonna 'e Sannosata, carcunu m'at dimandadu, apo ddi che mustradu sa zodia, ma custa inumbe l'achen? Sa zodia ad esempiu, totu sas zodias de s'oro, nois sos fornitores de s'oro sono dae sas Perate A totu su cagliaritanu, ecco. Ah, ecco, las 'achen in cue? Si, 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 sos fornitores nostros sono in cue, ecco. Ipo pessande chi nde 'achian in Durgali. No, meta in Durgali, ecco. Però donzunu poi b'at su fornitore suo, suo. Che ne so, nois nos appoggiamus finas meta a Nugoro, b'at unu unu laboratoriu in Nugoro, ecco, chi nos fornimus. Ormai ecco semus clientes suos e quindi b'amus diversos fornitores ecco. E finas custos aneddos sa fede sarda in umbe l'achene custa. Totu sa fede sarda ad esempiu 'enit fata totu in su Cagliaritanu, poi issos b'an finas laboratorios chi poten ispostiare dae su dae su Sassarese ca resessin a non faghen totu una produtzione issos, s'appoggian finas, tue mi 'aches una fide sarda che ne so campidanese, s'atteru mi 'achet sa fide sarda nugoresa. Ah ecco, las distintas. E quindi, sì, e quindi poi dopo sos filigranistas ecco resessin a nos fornire totu custas totu custas fornituras ecco diciamo ecco chi nois non potimus andare a chircare, invece ecco b'amus su puntu 'e riferimentu chi Chi si nde ocupan issos de los distinghere. Sì, sì, sì. sì. Bene, bene. Proprio, ecco, sos fornitores istoricos, diamus narrer. Bene, augurios tando de bonas resessitas e de bonos avantzamentos. Eja, sos bitzicheddos chi sono ascurtende. Ecco, como lis aco unu giru in sas vetrinas in modu tale chi iscan de ite nch'amus e chi inoghe b'est sellotzos. Comente sezis bidende est fornitu abbastanza de diversas cosas. Oppure questo quest'ina verde. No, non questo. Ah, non questo. Questo sì. Allora, a me come quadrante piace anche lui. So achende 'idere solu una parte de su totu su chi nch'est inoghe eh. E poi il verde, il verde, questo qui secondo. Ca tropu tropu roba po bos l'acher bider totu eh. Tocat chi 'enzetas a inoche a ammirare custas meraviglias. Ecco la famosa zolia. Quelle sono d'oro, questa lunga e l'altra parte sono d'argento. Queste sono le fili, dall'altra parte sono d'oro. Bene, abbiamo terminato questa diretta per